Oi, ungil sils el mo er a rokui el chad el kuk mlo sebeched el dmak er chelechang, e kede mocha soiseb er a ungil klebesei. Sils a ungil klebesei me a deurreng el mengedmokl er kid el kirel a Christmas me a beches el rak. Me ng taem el kuk bo domes el uaseng ngera ikel kuk kora milkedmokl el ungil tekoi me a dirrek el ikel meringel tekoi er a kuk tia el merekong el rak el bada oba el mo er ngii, e kuk ngera kora kuk ungil el uldasu me a lechub e ng uldesuel a tekoi el kuk dongedmokl el kirel a chelecha el mei el rak. Me ak di ouchais er kemiu e tokubets er tirke el mechas el kmal blechoel orrenges e kmal ungil a renguk le ng mlo er ngii a techellir el oungeroel. Oungeroel er kemam er tia el mlo merek el Friday. Le ng uaisei, sel dechedil, e dorredel a blai me aikang, e ng kired el channai er a rengalek me aika me sel lsekum te mo touchakl, me a rubak me a touchakl me kede telkib el uase ka hal, ka mla touchakl. Me ng chelecha el taem e a kulturk er a merekong e uase chelecha kede telkib el kuk mo kora mo soro, e merekong e mesterir a techall a rechad el mo orrenges el mo kmo uldesuir. El kirel a tekoi el uldesuel, el kirel tia el beluad. Le tia kid el program a sel moktek er ngii a blechoel omes er a uase ng mekerang e mo er ngii a techelled me a llemelted me a klisiched el mo medengei a ngar er ngii er a beluad me a kabelment er kid, e otobed a uldesued er ngii, e ng rullii tia el beluu el mo ungil beluu me kid mo ungil a klengar er kid. Me a dal uaisei e, sei kid e di omuchel er a ikel el ngii a meklou a ultutelel el tekoi. Kuk domes el dirrek tia el merekong el ta el Sunday, a lsekum ke mo dengua el mei, merekong ke di ika e ng oikau er a air. Oi, me sel dengua 488-5350. I see. E kuk el sal mechesang ak medengei el uase Ngirmang me ngak a di ungil omtext. Oi, 488-5350. Ngirmang, ko a mla er ngii tia el tropical storm me mle ngelakl er kid. Ngirtutau, Palau Wave Radio. Ng soam el mo er a air. Okay, ka mo er kid e. Okay, me a ungil tutau, ko le ngar er a air, ka mo mengedecheduch. Oi, me a ungil tutau. Le kora station me tirka el mechas me a rubak er a uldesuel el kuk meskid a techall me kede kuk mechas a dingerir. Me a ungil tutau. Me a ungil tia el mlo merek el chisel a eolt a kmal me kora smiich a rengud er ngii. E ng kora kildmeklid a uchei er a bo er ngii a mesisiich el eolt. Ng di a rechad er a weather a kuk uluuchais el kmo se ng 37 to 75 a storm. E kid a mlo call er kid el mo er a condition 1, condition 2. Ko diak sal medengei, ko mlo ua a renguk er tirka el chad er a weather el ouchais aika el mlo merek. E sel mlo merek el mle temel a cheliuaiu er a weather. E ngii a dmung sel mlo merek el eolt el temellii a beluu. Tia el mlo merek el Red Cross a kuk oungerachel er a rechad. Ng kora mle smiich a renguk er sel mle cheliuaiu er a rechad er a weather. E chelechang, ak di omelek, e chelechang tia di mle storm. E a NATS a kmo uaisei, e kid a mlo er a condition 2, condition 1, ng ukai, mlo ua a renguk. Me a rechad el mlo, a rechad a chelechang COVID-19. E te tuokl a rolel a udoud. Me a rechad a chiliis, me sel ki bo er a seked, e ng timam el mengai a ikel kall er a blimam. Aki mo mengai a kall el mengai sisiu er a rechad el mengai a kall er a eolt, el diak a ududam. E ng uaisei, me tirke el kuk mlo er a hotel. Ngera e mlo mengoit a dart me a derengel er a one night. Lo, ng di one meal. E ngar er a okeim el kluk me a derengel. Me aike kid a kora kmal uldesuel el tekoi kemiu el kau el mechas me kau el rubak a uldesuel me kau el station. A rechebuul el COVID-19, me ng uldesuel ng titual a rolel a udoud, e kom a mekdakt er kid er aika el di storm. Me ng ungil, me kede kora mlo sel bechakl a storm, ng di sel chitil a udoud, sel uldesuel. Aika di kumond, ng di ak di omond, me kom kuk mo ungil, e mo it a kngtil. E lak mngai a rokui me bo lak el stop a deremkel el otor a ureor a chais er nguu el ngar er ngii me kau el uaisei. Bo el uaisei, thank you, bye. Kmal mesaul. Ng diak sei kid el ngike el bleketakl el uaseng. Kede locha telkib el chimo el rubak a kmo er ngak el uasei kede mla er a one extreme to the other extreme. Kede mla er tia el kuk bit, dimlak el kldmokl er a surike, e le kede kuk over el kldmokl, e osmerii a kabelment er kid me a skuul e de klebesei. Tutau PWFM. O, tia el chad e dimlak bo liolt er ngak. Sa mo er a air, me ak ngika el mo er a air. Uaisei. Okay, me a ungil tutau ke ngar er a air. Oi, me a ungil tutau el eko er kau Mudelong, kau me a Ngirmang me a Aileen. A me ke bo tia kid el issue er a eolt. A kot e Mudelong, kau me a Ngirmang me a Aileen. A eolt sel bo er ngii er a chelsel a Pacific, e accurate el weather el kired el orrenges e oltirakl sel mengai er a Guam me a Hawaii. A doltirakl er a chisel se kid el weather el tilobed, e ng uasei a tropical storm a merael el bedul Belau, ng di ng mo imiit er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl a ikel report er a Ngemaes er a Weather Bureau. E ng mle uaisei kid, e ng di a rechad er a memo a kuk oa kudel el uasei, open a ikal shelter, me a rechad a mo soiseb el olab a ikel prepare, ikel needs er tir me a. Ngar er ngii a contradict er a tekoi el oltobed er mo buai, me a confusion a muchel er a beluu. Me sel bo mes e ng kmal bleketakl el uasei a eolt a me ngelakl er a beluu er a Belau, se tilobed a kmo ng mlo 60 miles er a ikrel a Ngcheangel. E a lluut e ng mo typhoon. Engdi tia el NEC a bai rullii a confusion me te rullii a rebeluu me te mlo remurt el mo er a shelter, me te ududir el mo er a hotel, me a expense er a mong er a shelter e mo me te kuk melukl el me kairirei. Ng kired el kmal mo realistic sel lsekum kede oungerachel a tekoi el buai, e disseminate a information el mo er a public. Me kede bai omektakt er a rebeluu. Tia kora sel program e Mudelong el mo er ngii er a bek el tutau, sel prepare, Pacific Prepare. Di tiang a over prepare. Ng metrob a skuul, a bebil er a obis a metrob, me a bai ker a uasei, sel expense ng mekerang a kuk di recover er sei. Oi. Sei kid a di soak el comment er ngii, e kmal kired el mo olellakl sel lsekum mo er ngii a ua ikakid el tekoi, ua a eolt, a disaster. E kede kmal mo olellakl el mo right el information e disseminate er a public, me a public a mo alert el kirel a right el information. Kom kmal mesulang e mle ikang. Kmal mesaul. Ng diak, kmal ungil a tekingel ngke, mekngit e kau el rubak er a Borbor a Imeliik a, ngka kid el dengchokl er a bita er ngak a chad er a NEC me ng kumes ngii ng di lmuk le ng kirel dirrek el nguu a ngerachel el kirel tilechang, ng di a klemerang a uasei te kmal mebekikl. Kumdasu te kmal mebekikl me te kuk ngilai kid el mo oi. El uasei a lebo el me a mera el mei, e dirkak el mei, e a sei ng meremang me kede oitii a ship e take off me ng mei, me ng, e le tia kid a ng mera el uldesuel e suobel, e le a kumdasu tia kid el tekoi a se kede mekerang e chelechang e tir el uasei ng tela expense. Kom, a ikel expense er a kabelment er kid el ududed el dengaraol er a rechad er a edei el klebesei el diak loureor. Me a ikel ngerechelir el me kirel el kudmokl a diak el kudmokl me kuk me temelled kung. Me aika el udoud a kmal di, kede waste aika el udoud, me sei kid a klou el ultutelel a bo domes er ngii el kirel tia. Ng uldesuel. Sebeched el mo, e? Kmal. Okay, me a ungil tutau Koler, ke ngar er a air. Tutau Mudelong, kau me a Irene me a Ngirmang. Kuk di nguu tia el techall e mereng a sulel a NEC me tirke el rokui el chedal. Le ng bai ungil a dekldmokl er a blo dekauchel. E a udoud el milechoit a ngerchelel a kabelment. Me de bai di doureng a sulir a ungil ureor e happy holidays el mo er a rechad er a Belau el rokui. Me mesulang. Kmal mesaul. Le ng dirrek el techall tirka el chad er a kabelment el edei el klebesei el diak loureor, a kuk locha mlo sebechir el meruul a mengedmokl a klechad, a lengcheklir me a klengar er tir. Ng di question a se kede ngar er a pandemic, ngar er a chelebuul, me sel do, mo kuk kongei el mo ungil plan e. Hale di kuk nguu a example er ngak e. Ng di ngak me a rengelekek a ikel udoud e kim chiloit el mengedmokl aika el mado er a blimam, aika el business er kemam. A ngar er a 2000. Ia, ia. E ng dimlak el bo liolt. Okay. So, me a. Okay, me a ungil tutau Koler, ke ngar er a air. Ungil tutau. ungil tutau el eko er kemiu el rokui, e kom mera el mesaul er tia el uldesual. A kot el uchul e kede mal di mo cherellakl e mereng a sulel a Dios, le eolt a mle chengelakl er kid. Me melak douchul a kngtil a kmo ng techang me a kmo ng techang, le ng lunguuch a kmal mesisiich, me ng beluu er a rengeleked er a ngebard, me a rengeleked el ngar ker me ker, me a rechad er a Belau, a kmal luluuch el kirel tia el eolt. Me ng di doreng a sulel a Dios el uase ng kuk mlo er ngii a sesei el sils el dolengull el mengedmokl er a rengeleked el mo er a skuul. Me ng sebeched el enjoy el ngar er a blai el obengterir a rengeleked. E kuk tirke el kuk mlo er a mlo ngmai a hotel er tir a mo ngar er ngii a temir el kuk mo me te enjoy tir me a rengelekir me a rebecherir el ngar er a hotel el diak lomdasu a ngerang. Me ak mera el di olengit el uasei, me doba a klou el reng, e doreng a saul, le tirka el lulureor a milekar, a rechad er a NEC a melekar, el omes er tia el eolt el uasei ng mo bedul ker, ng me tomellid, ng mekerang, e diak el Dios. A Dios ngkei a make a decision. Me di doreng a saul el merekong, e kom kmal mesaul. Uaisei, kmal mesaul, e a kumdasu a Vice President a kmal sel mlo merek e ng kora se bo lolekoi er se a press conference el uase tia el eolt a tiluchakl. Ng mera el bedul a beluulechab el mo touchakl el mei er a Belau, a kumdasu e chelecha te mla mle bekikl er sei, me ngak me ak dirrek el omes er a sel route er ngii er a US National Service Broadcast, e merekong e omes er ngii. E di tia kmal di me straight line, e kmal sorom me ak uase, diak el tuchakl tiang, di mera el sebechel tuchakl. O, ng diak, ak dirrek el kemiu el rubak ak kmal mereng a sulel ngka el kuk dirk mlo merek el call. Le ng mera el ngak a sekebais e kot el chetik el ngar er a chelsel a blai el ta el sils el kmo klebesei. Ng di tia ikid a uchul me ng kuk kora mlo ngar er ngii a techall el di ngar er a blai, meruul a ureram er a blai, mengedmokl er a blai. Uaisei. Okay, Ngirmang, ka ta er a dmak, e? A bong. Okay, me a ungil tutau ko el ngar er a air. Me a ungil tutau el mo er kemiu el rokui, happy holiday. Dmai el oureng a sulel a rechad er a NEC me a chairman. E bai kede kuk udoud el milechoit el a kabelment e dimlak loureor el klebesei. E kuk ta el doilil el ua tirka el kuk mla er aika kid el Dubai. Dukabod a tes. Sulang. Oi, ng diak, dirrek el kmal mesaul e kole. E dirrek el kuchais er kemiu el uase ak mlo er a skojo er a kesus el mlo oltak a ngelekek el mla Fiji el mei. E metik er a president el mei me a Chebas, a Santim, tirka el betok el mla Dubai el mei, me ak mo, ak oker a ko ngar er a president me ak mo kora mlo nguu a ngera el ngikel, ngera el klou el ngikel a omengilai. E kuk di orechur e ng di ng uase ng kmal ungil a trip me ng merang, e te kuk mlo milil er sei, me kid a kuk mlo olengull e milil e. O, e Ngirmang, e ng di ungil me aike el kuk mekekerei el siobai a kuk kora mlo er ngii a uase sel udoud el lesuk er tirka el mlo kiei er aika el hotel. Ungil tutau ko el ngar er a air. Ng soam a air. O, okay. Mesulang. O, e merekong e, o. E kmo tia el techall e kuchais er a sei kid el ngeseu el mla mer tia el program er tia el station el mla er a Thomas Ermang. O, el Thomas Ermang a dodengelii el uaseng chad er a Ngcheangel e mle sensei er a Belau. O, chad er a Belau, e kiei er a Saibal, mla retire. E ta er a kmal di orrenges er tia el program er a bek el sils, me aike el program el ngar er ngii er a Belau me e otobed a uldesuel. Me a smecher a renguk er ngii e ng otobed a uldesuel, almost el bek el sils, a Irene, o, message el mei er ngak a uldesuel. O. Me hale, kuiak a uldesuel e kmal di kureng a sulem e Thomas Ermang, ak medengei el uase ke ngar er a Saibal e orrenges, me ak kmal di oldurokl a mekekeald el bltik el reng er ngak me a Ngirmang me a Mudelong me a team er a Palau Wave el eko er kau, e kmal uase thank you, thank you. Kmal mesaul e a Dios lomekngeltengat. E Merry Christmas, a Happy Holidays. E diak el mekngit e tirke el kuk bebil el orrenges el ngar er a Guam el ua Hannes, me a ua Yoich, me tirke el kuk orrenges el ngar er a ua Hawaii, ua Marilyn, tirke a Merikel el uase ng diak el mekngit a donate a sesei el mer tia el program. Tirke el kirir el mei me ng mo er ngii a klou el party. Ng uaisei, me a Marilyn sel lemei me ng mla mo kired el klou el party. Ngak a kolel e, sebechel. Okay. Ke ungil tutau kolel ngar er a air. Oi, me a ungil tutau. Ak di lmuut el mermang. Sel kungedecheduch, sel kurrenges er a chelecha el mla medung el mo merek, ng kora kmal ungil oto er ngii. Ng di sel te bo er a medinges el chad, e ng ungil er ngii. Di sel te bo er a songerenger el chad, e ng mekngit er ngii. Dedinges a diak lodengelii a chelebuul. A chelebuul a medengelii a medinges. Medengelii a klengereng, medengelii a dinges. Ng di kau el medinges a kmal, ke mengedecheduch el kmal ungil er a oto er ngii er a chelecha el holiday er a Christmas. Ng di ungil er a orrenges, e kau el orrenges, ke kora omes e diak morrenges. O, a dang, kede kmu el mo ngerang er ngii, me bo ula a buul. Thank you, mesulang. Merry Christmas el ua er kemiu. Beluu er a Belau me a beluulechad el orrenges. Ngak a omtechei er a chebuul, ngak a chebuul el omtechei er a remechebuul el lmuut el lebuul er ngak, e mengedecheduch er a, le kora kau. Hi, hi. Bo el uaisei, thank you, bye. Kmal mesaul. Kmal mesaul e ng ngar er ngii a sei kid el ta er a chais el mla tuobed el uasei a tirke el 6 el bulis el bulis el osiu el taem e te chad er a Olbiil er a Star State. Sei kid a babier me a tekingel a merreder er a bulis el tuobed el uasei te mo merek er a ulebengelel el buil el ngar er a mo merek el bulis a lsekum te di melemolem el chad er a Olbiil. Me chelechang ng mla meluches a babier el mo er tir. O, me ng chimo a tekoi el mle ulemes er ngii er aika el merekong el buil, kua me mta el sult. Oi, oi. Okay. Tia bai me a ungil. Okay. Kabo, kabo, ke ngar er a chelechang, kabo. Me a ungil tutau, Udelong, kau me a Eileen me a Ngirakl a rubak. A doka di oker e kede rirenges el uasei a rengeleked el mla Dubai a kmal mle ungil a trip er tir. E di tirka el ngeleked a ngeleked tirka el di mlo menga er a mei e merekong. Sei kid a kuk di mle soad el oker er ngii el uasei, a di tirka el ngeleked el mong e te menga, a bab el chad a menga ungil el kall e a rengeleked a menga er a mei. E kom sulang. Ia, me tirka el kmal kirir el mo uldesuel a Bas me a President me tirka el mlong a kirir el mo uldesuel, e mo mesaod er tir el uasei te kmal mera el di mla ngar er a mei, te ua bul a lebo er a kmal mera el beluu e longa er a mei. Tia kmal ungil uldasu e Ngirmang, e Mudelong, kirir el mei a ua ika kid el trip, sel lebo er ngii a rechad er a Belau el ngar er a udoud er a kabelment, el ududed el rokui. Ng kirir el kuk bong e bai mes el uriul er a trip el mei er a uldesuel, e ouchais el mo er a buai el uasei kemam a ki milkerang, e ngera ki milengang kemam a rengelekam, a rengalek er a Belau el mla er sei, te mlo ua ngerang. Me a lebo a ta rolel a, kede mla mesa beluulechad el rokir. Sel lorael a klou el delegation, el nguu a chad er a media el mong. O, oi. Te nguu a ua a Mudelong el mong, e ng di ngar er se er a bek el sils e omekek a dingad el uasei. Ngerang ngar er ngii, te mle mekerang, milkerang, te mle ngar er a mei, te mle ngar er a state, te mle orker. O, oi. E te kora mirruul er ngii er se er a Palau Taiwan bubble. Te kora mirruul er ngii el mla er ngii a di ngar er sei a media di mem. Ng locha dimlak a media er kid el mong a ukai, ng di kmal di mle, kede di ulebengterir er a bek el taem. Me chelecha el mlo er a Dubai a kora mlo dirrek el oureng el uasei, omko ng kuk mla er ngii a kambes, ng lei, me sebeched el kuk ngar tiang e medengei el uasei aika el ududed el tax dollars, me aika el ududed er a bek el chad. Mekerang. Pero aika el udoud a ta er a tekoi. Ng di aika el information a kot el meklou a ultutelel e ngosuir a chad el mo meduch el ngar er a meruul er a klengar er ngii el mo cheter er tia el ngar er ngii a kabelment er kid. Uaisei. Le tia kid el showcase el meruul er ngii er a elii, tia el mlo er a Dubai a mlo showcase er a Belau. Me a ldu me ng klou a ultutelel e tia el information a ngosuir a chad el change aike el loruul er a bek el sils. Sei a ldu me ng klou a ultutelel e betok a tools el dousbech el inform er a rechad. Alta te di oltobed er ngii er a media government, e ng di kemam a mle 20, se er a tia el mlo merek el storm, a ki mla tia broadcast el every report er a NEMO, a ki moltobed er tia er a TV me a radio me a Facebook. E a media er a kabelment a media er kid, tia kabelment er kid el rokui. Te mirruul er ngii. Me tirka el kim dak a kmo sei, why do you have to do it? Tirka te di ngar sei diak el invite er kid me a kmo tirka el listeners er kid are more important er a relationship er kid me a government. Le ikel sebeched el provide er tir information me te mo medengei, a ikakid a kired el mesterir. Ng kumdasu e kede mla bring up se tia ikid el teletael er a information a tekoi el mo er a rechad. El ng kede a government e mo er a radio me a TV er a private sector me a radio, a kumdasu e tia kid a chimo er a tekoi el kede kudmeklii. A kumes er ngii er a kirek el kongei el uase el chelecha el sils a kmal cheroid el dart el basent er a, let's say, a 40 years ago. I see. 1975, it's a day and night comparison. That's the other world. Okay. Ng kmal ungil. Ng di kumes e ng, a kumdasu e kede mo merek er ngii, le ng kuk kmal betok aika kid el channel me a lechub e ng rael er a otobedel a information, dirrek a rechad Kuk di tir oltobed a information er tir me ng uaisei. Me ng mo meringel ngera klemerang, kede mekerang e omechii er a klemerang me a. Ngak a mla er ngii a access er ngak e Ngirmang el my information el mle mereched er a report er a NEMO me a weather. Ng di dimlak kultobed. Le ng kirel ngar er ngii a one el source el dotobedii el mo er a rechad er a Belau el rokui. Official source. Te millekoi er ngak tirka el kmo ikang kora mla mo available e diak moltobed me ak diak, ng di ng kired el ngar er a one source le tiang a sebeched el omes emergency el mer kid. Me a ldu me aki mengiil, mengiil, ng di sel bo el sense a schedule, we were not informed. Uaisei. Ng di kemam a mle updated. Me a ikel info, te bai bebil e te kol kmo ng mo diak kim rengsterir a ldu me aki me ng mo kerekikl el oltobed aika me aki mo medengei. Le ng aika el information e Ngirmang a mle valuable asset er kid a ngar er a mong. E le ng ua tia el technology a mla devalue. Me a sel relationship er kau el connect er tia el information el mo er a chad me ng mo feel er ngii, sei a tools el dousbech er ngii. Ng kakerous a tools el dousbech el available er chelecha el technology. Ng di sel omdeliver tia el information el rullii a chad el mo part er tiang, e ng sei kid a lebo el klou a ultutelel. E a ta. A rechad a kmal appreciate er tiang. Te kmal sorir. Okay, me a ungil tutau kolel. Oi, ak tutau el mermang e Mudelong, kau me a Ngirmang me a Irene. Ak urrenges e ngar er ngii a comment a tekingel a Edith a Gospel. Sel rokir el disseminate a information el mo er a public el mla er ngii a chad er a NEMO me a weather a dimlak a di chimo el tekingel a Edith el ngar er a chelsel sel lsekum kom orael el tape e orrenges. E a tekingel a Edith, sei a kot el ungil information el mo bai settle er a buai me a lechub e ng ua lomekrael er a rechad. Me ng soak el quote a ngar er a chelsel a Biblia el uasei ng ngar er ngii a di chimo el chad el eolt me a desiu me a derumech me a ngii el rokui a orrenges er ngii. Mark 4 er a 35, me a Matthew 8:23 me a 27, me a Lukas 8:22-25. Tia a story er a Jesus sel ngar er a bos, e bo lsebek er ngii tirka el chad el omengkel el uaseng, me a ngar er ngii a ringeldaob me kid a medei, me te mlo lekiis er ngii e le ng mechiuaiu er a uriul er a bos, me ng di milkiis el kmo ng mo ngerang, eolt e bo mechelellakl. O, e me ng mlo chelellakl a rokui. E kora e Mudelong, kau me a Ngirmang me a Irene. Aika el public, tirka el oureor er aika el medal obis, tirka el public body. Tirka el mengilt er a rechad el mo er aika el deruchall el oureor el kirir a rechad. Me ng kirir el disseminate a right el information. Le tirka a udoud el kirir el osiik a ungil solution el kirel a public. Me ng mengit a dolekoi e ng mla mo merek, di ktelii tia el eolt. Tia el eolt a iliu er a Belau e subir oles el ta er a ngar er a history er a beluu er Oles, el kot el mesisiich el eolt el rirurt er a 100 me a 20 el miles an hour. Me oles er chelechang a cherrab. Kom sulang e mechikang. O. Kom kmal mesaul, kmal meses el menguiu a news, e orrenges a news. E a le kuk beskau a chimo, ng ngar er ngii a secheling el ngar er a Babeldaob, sei kid ngar er a 7 el klok er se er a kebesengei er a ongeru el ureor. E ng message el mei er ngak el uasei ng mlo er a bebul a buk el ngar er a belual e merekong e orrael a eolt el oliit er ngii er a Belau. E mo er sei kid ngar er a 7 el klok, e merekong el mei er ngak el uasei a eolt a mlai mei er a Belau. Me ak mo a di, sei kid me chelecha sei kuk uaisei ng mekerang. Ng locha, a Irene, kemiu el kora menguiu a Biblia me a ngike el chad. Ak kmal mle mesisiich a klaumerang er ngii ngike el, a klaumerang er ngii. Oi. E ngak a kmal uleker er ngak el kirel tia el showcase el uasei tia kede merullii, kede melemolem, me ng diak le ng, e tia el eolt, le te dirrek el mlo betok a remo medakt el orrenges aika el subed. Me ak di dilu er tir e Ngirmang el uasei, ak milekoi er ngike kid el kuk chedal a Minister Steven Victor el uasei, ngak a kmal oumera el uasei sel bla dekedmeklii a kirel di merael. Ngar er a chimal a Dios me ngak a tia el ngar er a blik el meluluuch, me kede di dotireklii el mo. Me ak kmal dirrek el kuk mereng a sulel a Dios el mlo ungil a eanged er elii. Ng mlo sebechel el mekedmokl tia kid el showcase. Dimlak a techellek el eko Irene, ng di ak kiliu a chisel a tutau me ng kmal ungil. Kmal mesaul a lei, mlei, me ng dirrek el mlo sebechel el lolia er a Island Times. Oi, le tilang a kmal ungil el promotion el mo er tirka el artist er a beluu er a Belau. Le ng kired el, I hope e sel bo profile er tirka el chad e kom mo medengei el kmo ng ua ngera el age group a ngar tia kid el a mlo active er aika kid el tekoi er a artist. Aki mla mo mesuub er ngii, tirka a mera el mekekerei el chad el mo lmuut er a remechas. A tirka a Roberta Ralou, me ng mla er sei, me a Carol er a Maurois, me a remekekerei el ngalek el ua Ruai a Miel, ngka el ngelekel a Tarita. O, e ak kmal chemat er tir. Ka di mo uaisei el uasei ng mle tela el di sel rokui. E tela, a kumes a ikel klalo, ngak a mlo tekoi e kom mla betok a menga er ngii. E tela el udoud a silis, ka bo di meskid a estimate e kom mla mo meruul a report el uasei. Aikel klalo el mlo terau er sei. El a tirke el mo meruul er aike kid el report a kuk er a chedal a Minister Steven Victor. O, ia, el ta chad er a Ministry of Agriculture, Fisheries and Environment. Me ng diak modengei se te tela. Me ng diak kudengei, ng di kdi medengei el uasei te mle at least te 35 a producers, el a kemam el kuk chad er a business a oleker er tir el uasei creativepreneurs. Tirka te mekerang, tirke el omeob a klalo. Te omeob a klalo, ng kall, ng teletael er a dellomel, a lechub e ng tekoi el mengai er a daob, e te remuul me a lemo klebokel e ungil klalo. Me ng a uchul me ng diak ki di mdu artist, le tirka el rokui el mo uldak a kmal klou a contribution er tir el mo er a culture. Tia el klechibelau er kid er Belau. Me chelecha kemiu el teru el rubak, tia kid a mle mondai el ngikel er se er a last week el uasei a kulureng el uasei ki lotengoititerir a kuk tang terung er tirka kid el mo er a Dubai el obengterir. Le ng diak el ngerang, klou a ultutelel tia el culture el tekoi er aika el omengedmeklel a klalo, kall, ngera el mengai er aika el resources er kid, aika el kuk klengeltengat er kid el ngar er ngii er a chelsel a beluad. You give it to me again. Kede nguu el mo er a air, e? Okay, me a ungil tutau, ko le ngar er a air. Me a ungil tutau, e me a ungil Christmas el mei er kau e Mudelong, kau me a Ngirmang me a Irene. Tia kid el tekoi er a eolt e ng kora di ngar er ngii a ker el soak el oker er ngii el mo er tirke el chad er a NEC. Ua se ngera kora mle deruchall el dor er ngii e ua el blo el okesimer aika el stoang er a oterull er a room. A ngar er ngii a bebil er a stoang el debo er ngii ua se ng bit el kib a ki mo close e a tekoi a mla mei er kemam. E a llach a dodengei el ua se ng di sel ngar er ngii a sengkio. Sei kid a ngii a mekull er a oterull er a room er a beluu er a Belau. Me kam kora smodii e a lorrenges el sebechir el me tuobed el sodii sei kid el kirel a rebeluu. Kom kmal mesulang. Se ak kmo el mo ngar er a kirel a Ngirmang e ngak a kuk kora di mle ungil er a renguk a ldulak el olterau a rrom el te mo lomekall e accident. O, ng diak, ng ungil tekoi a rirellii le ta, a rechad a mo el telaol e ta accident me aika tomall a betok er aika. Ng di question a sel ker a time. Ngera el llach a lousbech er ngii, ngar er ngii a llach el ngar er a books, release sei. Le ng dirrek el kuk di meringel a rechad el ngar er a baklisiich a di lebekiis, kom stop er tiang le sel taem release sei, e sel a rechad el olab a klisiich el bulis, el stop a llemelted er a klengar er kid me a ulu. Se Ngirmang a dimlak el stop er a siobai. Sei kid a ldum ng cheleuid a tekoi el tuobed. Le Vice President a mlo meketeklii el kmo se ng dimlak el tuobed a tekoi el mengesimer a siobai, me a stop a oterulel a rrom. Me ng mlo meketeklii er a press conference, e mla er ngii er a obis er a NEMO sei kid er a Wednesday me a Chamber of Commerce a, ngka kid a mla er ngii a representative er tir el mla sei. Me ng kmal mlo meketeklii el kmo ng dimlak a tekoi el tuobed. Merang, el dimlak. Mengesimer a stoa me a lechub e te merrob er a oterulel a rrom. Aike el di mle telechod el tekoi el tuobed, a ldum ng klou a ultutelel sel ngar er ngii a ua ikei kid el ngar er ngii a one source er a information el doltobed. Ngak a bai di ongtik el mo er a NEC, ak mo inform aika el rokui el media outlet me bo dolai er a osisiu. Me dirrek el osisiu el information om disseminate, om oltobed. Kel er a oterulel a rrom a kmo ua se, e sel a kuk di llach er a klechad el mle rechad a bekikl el bo er ngii a accident. Okay, me a ungil tutau, ko le ngar er a air. Me a ungil tutau e Mudelong, kom tia el teru el host er a uldesuel. A ta kom kurang se kom kmo ua se ng dimlak a tekoi el kirel a oterulel a tekoi, I mean, a rrom. Ng mla er ngii el ngar er a babier el kmo se banning all sale of alcohol. Me ng soad el mo medengei el kmo se ng ngar er a babier a rechad a diak lodengei. Anyway, a stoa er ngak a di ulterau a rrom le ng diak el llach el mei el ua se ng diak mo ulterau a rrom. Tia kuk di ikel information a ikel eolt el diak el ikel oterulel a items el stoa er a stelad. Kom sulang. A mo sang, ke kid el chad el mle sa babier e oustoa a lolt er a rrom. E ngka kid el honest. Oi, kede kuk mla betuut a ngered sel bo, e ng di, me a isei ng kirel ua ikel lolekoi a Mudelong. Ng kirel ngar er ngii a chimo el badil sel bo el ngar er ngii a bkais el meruul ua tia me a lechub, aika, e le tia kid a taut e diu. E ng chimo el dorrenges er ngii. Me ng mera er ngii a most el beluu a beluulechad a government a ngar er ngii a llach el emergency, a rokui el media me aikang a di mo tune in el sei kid el sils el di mo melai a information er sel central body el oltobed a ikel rokui el tekoi. E le ngera me ng dimlak Eco Paradise, e diak el Diak, kemam a ultobed. Ngak, even though ng dimlak louchais el mei, ng di kemam a ultobed e tia beluu er a Belau el diak el sebeched el oitii. Ng di kulekoi er ngii a Red Cross a kot el ungil disseminate a information el mo er a public. Uaisei. A ng kekerei el mo lmuut er a klou el tekoi me te di oltobed. Uaisei. Ng locha kora mla mo tradition er tir, ng di tia ureor el mo er a rechad el mla metemall me ng. Diak, uaisei. Ng ungil a, kumes e ng ungil a protocol er tir er a rolel a dissemination a information me ng. Me a kmal klou a ultutelel a se kede oumera er tir. Oi, e le sel lebo er a politicians e bo loungerachel aika kede uase, kuk twist er ngii. Sei kid aika me kede, tirke el kuk omtok er ngii a uase ng diak. Me a uchul me ng, a Red Cross a kmal ungil body el neutral. E olengeseu a, Ngirmang, se er a 3/20, ngar er a 3/20, sei kid el temel a storm a call er a Ngcheangel. E mengedecheduch er a chad el ngar er ngii e ng ouchais er ngak el kmo sei, aki kora kldmokl e sel RDAT a kmal olengeseu er kemam me aki kora kaingeseu er tir me a ldu me aki secure er chelechang. Me aki a dedu, e ngii a disconnect a dengua. Me kumdasu e a rechad a mla tia mlo rirengesii a mlo medengei el kmo te secure el leng. Ng di sel RDAT a arm er a Red Cross el ngar er a ikel state, ng di te operate el ngar er a eungel a governor er a sel beluu. E tirke el tuobed el mo train er tir me, e le tia kid el IDA el loruul er ngii, tirke kid el RDAT er aika el beluu a olengeseu er a Red Cross e te volunteers, a le tirka di volunteers. Ia ta, me te kmal mesaul. A le, ko uase ng clear a RDAT? O, isei a Red Cross Disaster Action Team. Action Team. O, okay. E aika el bek el 16 states a ngar er ngii tirke el RDAT er tir. O, da, o, e le kumes er a information el bla lepass er ngii, e le a sils e ngii a deadline er sel IDA el loruul er ngii me te kmal olengit er a rechad er a beluu el kmo bo lsebiu. Fill out er a, o, oi, aike el kirel a report er tia el, o, tia el disaster assessment. Sel IDA tia el dedu initial disaster assessment. E by the way, Mudelong, ng diak kudengei el uase sel ngak el rai. Se te kuk mildechemii er ker, e ng ko di mlak el dum er a uchelel el mo melengel e soiseb a urai me ak mo, tia kora el tekoi er a beluulechad el kirel a udoud. Tropical storm rai. Kid a dimlak a ta el dengar er a storm. Se mla er ngii a tropical depression, 28W. Me kede mla er ngii el mo er sei kid el me sel sils a me a kebesengei, e se mla mle 6 o'clock er a tutau, e tirke el partners er kid er a Guam me a Hawaii a kmo kede mo er a Ng di ngar er a dimlak lousbech er a tekoi er a Belau el omengakl er ngii, ngak er a beluulechad, e dirkak el bo er a beluulechad er sel taem. Se ngak er a beluulechad. O, se a beluulechad a lechub e ng Huriping. Diak a rael a udoud er a beluulechad. Udoud? O. Kele bla blo, sel a mlo kmeed a rua Falikir me a rua Uleai. Braie. Ngak kid a chad el dirk mle send er a friend er ngak el dirk mle send er tia kid el typhoon rael e ng rirengesii a Ngirmang el oker. E ng ochotii el uase tia kmal bai mirrael el bedul a Huriping. O, e mla mo typhoon, e. O, oi. O, ngiltii er kid e mo er a Huriping. Te kmal chebuul a rechad er a Huriping, le ng ngiltii er kid me aikang e sel lebo er a Huriping me a rua Taiwan e mla mo eolt me te kmal betok a rechad me te kmal, kid a kmal ngeltengat. Le sei a uchul me te kmal betok a rechad er a Huriping ngar tiang. Ng di kid a ngeltengat e Ngirmang le se ambassador er a Australia a mla tebedii a 50,000 el olengeseu er kid er tia kid el initial disaster assessment, loruul er ngii a Red Cross er chelechang. A government er kid me a state a dirkak el kora ouchais er kid a teletelel a ureor. NEC a ultobed, meruul er ngii me a ngeso, e tir a mla tebedii me sei kid er chelechang a bedengel a udoud el kot el mla tuobed el ousbech er ngii tia el ureor el loruul er ngii a Red Cross. O, ng kot el ungil ngar er tir er a Australia el ambassador er a Australia el mer kid a Richelle Turner. Kmal mera el, kmal soal el mo er aika el community, e mengedecheduch er a rechad er a grassroots. Ngka kid el friend er ngak a uase tia kid el storm, tropical storm, el typhoon Rai, a leko ng kuk mla obult el merael bedul a Taiwan, Me le me di doluluuch me lak el kuk lobult e kuk olsoal merael mei. E merekong e kede ngar er a eolt, temel a eolt, e sei kid el temel a eolt el sils e ng mle taem er a bo el tabulate aike el absentee ballot er a Beliliou. Mla tuobed a kekam, di bleketakl el di uaisei. A governor a di osisiu. Doctor Roberts, congratulations. Governor er a Beliliou. Ng di Olbiil a kmal betok a mle change, ng di kede nguu ngike el. Okay, me a ungil tutau ko el ngar er a air. Me a ungil tutau el kemiu a ngar er a uldesuel, e tia me a ungil program a kede looking forward el mo er tia kid el taem. E a eolt a mla mo merek, e doldang er a Rubak, e doreng a sulel, me a system in place el oba confidence el uasei kede mlo soldbak. Tia kid a issue e Mudelong, kau me a Irene me a Ngirmang a kuk mo er a tebel er a uldesuel. Tia el issue, e ngak a mla er a system el 15 years er a judiciary. Issue er a work release. Again, ngak a kmal lulungel er a probation e promote el uasei kid a kede tomall a telemall e ng yet, e ng kired el give a second chance, in the time of second chance, kede kekerongel el lmuut el restructure a court er a klengar er kid el abiding er a llach. Di sel kumes er tia el issue e ng ak kongei er ngak a sel tobed a court order, e ng sel kuk executive branch er a rehabilitation, correction, jail, a kirel oltirakl el to the letter a court order. Ng diak el kirel el mei el dul uasei ng it's within the rehabilitation and correction program el kim ngar er ngii, therefore e ng kemam el allow a work release. E Ngirmang, a kulengit er kau me ng, a lsekum ng sebeched el kuk di mo touch er ngii, otherwise e schedule tirke el chad el oungerachel a ika kid el dedu. E de bo er a, de bo er a clear e ng tirke el de cater to them now are mostly te kmal ngar er a bab el chad, e ngar er ngii a influence er tir er a community, e ngar er ngii a ududir, me kede kora ua di dongeched er tir kuk. Ka me mnguu el mo er a tebel e mengedecheduch, e bo lsebechel el de program el mo mesaod a ikang. Kmal mesaod. Ng diak, kmal mesaod er tilechang, le tilechang a kumdasu ng mo er a ikel tekoi el kmal klou a ultutelel el kired el ungil el omes er ngii e smodii e oterekeklii a teletelel e ng tekoi er a otutel a llach er a beluu er a Belau. E sel lemetemall a otutel a llach e kede kmal medengei. Kede omes a ikel beluu, a beluulechad el meliuekl er kid. Kede soiseb er a chelsel Oreomel. A remesisiich me a rebekeu, me a rullab a udoud me a ikang a mo merreder er a beluu, e olab el mo er a rengelekir me a rechederir me a rebebil er tir me a sechelirir, e a rest er a beluu a mo chebuul. Tilechang a sel bo lsekum mo diak moltaut a llach, e a sel lolekoi er ngii ngike el koler a kmal bleketakl. Sel tobed a order er a kort e ng uase ke mo mechesimer, ke mo baking el harau a tela er a belsem, ke mo mechesimer tela el rak, e mo kekerong el tela el rak. E sel tobed el mo, a bulis a kirir el oltaut er sei. Ng diak a klisichir el di silisoal el di tela el klebesei e te uase ka bo er a 6 to 6. O, ikel, ng dirkak a kues, e ngar er ngii a rolel. A lsekum ke kelebus el nguu a one third er a kelebsengem, e ng mo sebechem el apply el mo a parole board, e tir a lekengei er ngii, e ke mo er a 6 to 6, me a lechub e ke mo er a some kind of a rehab program. Ng di er a kumes e, because e ng ngar er ngii a remesisiich el chad er a ika other state, e mla mechisiksik er a llach, e le chad soiseb e merekong, e di procedure er a blil a bulis me a obis er a minister me aika, e te change e kuk te sengkio e te remurt er a beluu. Me ng diak lungil. Le ng kired a uchul mo, kired el mo melemalt e bleketakl a ometaut a llach. Me kede kmal kamasang ngka el merreder er a bulis, finally, me a minister te mla meruul er sel, me a tirka el telolem el bulis el melemall a llach. Te chad er a Olbiil el mesuk a udoud er a state, el udoud ngar er a sal el mong, e kuk oureor er a blil a bulis el mesuk a udoud er a bulis. E diak el kirel, el mla tuobed a llach. Ngirmang, ng di ngar er ngii a civil service. E merekong e tir a meruul er a regulation, e le ng sel mo mes er sel regulation e ng suebek a rengrir. A bo dul a se ngka a bulis e ngar er a political office me ng mo meruul a ureor el unfairly me diak el equal a treatment. I see. Ng di ng bai kirir el concern le tirka a mla nguu a trust er a public. A ldu me te elected el mo er a ikel obis. Ng bai kirir el mo enforce sel code of ethics er a rebulis. Te ngar er ngii a rechad el oureor er a case e di diak el bo lemerek a case e te di promote e di oureor. E mla mo tela el case a lengai el mei me te mesuub e di investigate e diak el bo lemerek e diak el discipline er tir. Me a lsekum ng ngar er ngii a mekngit el treatment el loruul er ngii, el discipline er a bulis. E lak te penalize er tirka el okiu a regulation el already a public a trust er tir, me te mla ngoititerir el mo er a obis. E a lsekum ng ngar er ngii a mekngit el loruul er ngii el treatment er tir el ngar er a elected office, el fire er tir. El okiu a llechul a bulis el ngar er ngii a code of ethics er tir. Ng di chelecha tia kid a uchul me a rebulis me a resoldau a diak el ngar er a elective office, e diak el ngar er a campaign. Le lsekum ke olab a voice e merael, e merael me ngka el chad a mla temellii a omes er ngii e ngka el omtok er kau, ke mo osengir. E ke mla dubech er a betok el beluulechad me a uchul me a rechad er a English me a rechad er a Merikel a riruul aika, le te di mla mo er a democracy a uchei er kid e remuul mo uaisei. Me ng diak, le ng kid a kmal di chad. A lsekum ke olab el mer kau, e te mei a llach e ke look other way, e me tu. A lsekum ika ke kulebesengei, ka bong, ka. Okay, me a ungil tutau el ngar er a air. Oi, me a ungil tutau e Ngirmang, kau me a Irene me a Mudelong. E Moses e me ke kuk er a telkib el temem, e kuuchais el ng kora milengit tia el program e ngke kid el mle last el caller a mla okisii, e sei a mle soak el oker er ngii. Ngirmang, sel domes er a kabelment er a Belau ng kora kmal, kora telemall a teletelel, ng kora omekditang el mong e mei. Me ng ta er ngii a remuul a telemall e merekong e di ungil. El a tia el case er tirke el six el bulis a bla ledu er tir el uasei a December 2 e ngii a mo merek sel decision. Te mo bulis me a lechub e te mo chad er a state er a ikel community. Ngera kede mengiil er tir el mo er sel ungil er tir me a lechub e te di lebo er tia er chelechang e mdu el uasei, okay, terminate er a bulis. A Ngirmang a kmal kora mo er a rekel, ak dirrek el kora mle kekerei el chad, dirrek el kora mle dengerenger. Ng kora mo mekngit sel domes er chelecha el taem e a tomall a llach a tomellii a bo lkukuk e te di daisio el either e te mo kelebus er aika el substation. Me ng aki kora olengit er kau, ngak a ngar er a oderuchel er tir el eru. Aki kora olengit er kau me ng kora telkib el tir e msodii. Ng kora kmal di merael tia el teletelel a kabelment el kora kmal mo klasekl a urerel. E me a ungil el Kurismas e Moses e mo ki mo rrenges. Ng diak, sel debo er tia el case er tirka el six el bulis, e ak mo omes er a tia Belau se ngke kid a merreder er a rebulis el uasei tirke kid el six a mo merek er a ulemengelel a buil a lsekum ng diak el resign er a olbiil. E te mla suspend er tir, e me a boes me a batch er a rebulis a bla lengai. O. El a sei kid er chelechang, a di klou a ultutelel a kired el lmuut el meketeklii tia el uasei, ua ikel, sel lsekum me ke mo oltaut a llach, e kuk di lebo er a Irene, e ng dmaut a kuk el mer ngak e ng diak le kede oltaut a llach. Me a lechub e ke cheloiu er a kuk mo ngerang a uchul. Klou a ultutelel el tekoi, er a hal kuchais er kau. A uchul a beluu er a Africa a balbaleang a rechad er ngii. Me a betok a beluu er a Asia, tia kid exactly. Corruption. O, sel debo er a South America, me a Africa. O, aike kid a ikel kot el, aike ikel continent el kot el remram a chelsel. Tia kid ngii el tekoi. Ngirmang, kired el mo er ngii a, ng locha kired el mo mesuub er sel llach el mle establish er tia el blil a bulis. A ldu me te meruul er a regulation, sei kid el llach a mesterir a techall. Me te ousbech er a regulation el meruul a bebil er a ureor. Me ng kired el, lsekum kede meruul a llach, e ng mla mo kired el omes e rullii a llach el, me ng diak aike kid el chemals. O. Me ng diak el bo er ngii a question. E tia el llach, a ng kired el rullii a llach, diak di le bo er a rebulis, mo er a rokui el chad el oureor er a national government. Mo tabesul mo er a rebetok. Me ng diak mo oureor er a national government, e di mo oureor er a state government, me a udoud, aika el udoud el olai, aika di osisiu. E kid a kmal di chad me kede medengei. A lsekum ke oureor a government el klou el udoud, e oureor a state el kirel el udoud, olai er ngii. E sel ureor er a state a mo beral me a lechub me a mechitechut e le ke mla er tia el ika. E kid a di medengei el uasei Kmal mellomes e kmal mesisiich, ng diak el sebechem di ta olab a tul el oureor er a buai. Me ng di tuobed er tia el chimo el blil a udoud. Ka a kora di metechii tia el chimo el ng, a kuk uaseng, tia el uldesuel a dirrek el klungiolel e Ngirmang kede osiik a solutions. Kele kora ngesonges a rebulis a uchul me le uaisei. El kmal kora meoud aika kid el decisions. Ng ngar er ngii a kora di bla kreng, so se ng locha ngesonges a rechad er a law enforcement. Ng diak, ak kmal ouchais er a Irene. Ngak a kmal mla uchelel tia el government, mle chairman er a CCA, me ak mle suub er tia omes er ngii, e mlo ombudsman omes er ngii, kmal ngesonges a rebulis. I mean, ak klemera el tekoi a ngesonges a rebulis. Ng diak sebechel kmeed el, ak medengei el uasei a rekelebus e Belau a kmeed el ngar er a dart. E a rebulis a ngar er a dart. E diak, e ngar er ngii a rebulis er a daob. Le kuk tia el debed, tiang a kmal chimo er a tekoi me a obis er a Attorney General, kmal ngesonges a rechad er a llach er ngii. Ak mla melekoi er ngka el president, e melekoi er tirke el mo merek el uasei, ngar er ngii a otutel a llach a kmal kirir el kudmeklii, e sel metemall a otutel a llach, forget er a economy, forget er a tekoi el klechelid me aikang, mla metemall a beluu. Uaisei. Ng temall mekesai a rebulis, Ngirmang, mekesai a rebulis e merekong. Oh, uaisei. Diak a ngodech. Me kede locha bai mo dmak el ta el beluu e kora osiik a, Tia el ngar er a budget me a, oh. Tia kid a chimo er a tekoi el mla mei el mla er a beluu. A question er a regulation. E kmo a regulation, tia ng di oureor el mo er a rebulis, e a mo er a PPLA a diak. Ngera me a regulation er a PPLA a kmo ng di ta el members er a PPLA board a sebechir el remove er a member er tir. E merekong e diak loureor, e merekong, se kid el diak loureor a bo regulation a blil a bulis e ng oureor. Dirrek, kora interesting. Sel tekoi er a PPLA, a le klou a soding el dimlak el mesaod. Sel llach er a PPLA a meruul er a ongeim el Olbiil er a Kelulau. E rirellii el uaseng mo a rechad er a PPLA a di stad a melilt er tir, e a Olbiil a kongei er tir, e di tirka diak el di stad me a lechub e ng ngar er a eungel Olbiil. Independent, hybrid. Le sei kid el taem e a rechad er a PPLA a ngilai a chutem er a Belau el government er a Merikel a mengeded e ke melai. E a Olbiil er a Kelulau a betok a 1972 me a 74, te meluches a babier el mo er a government er a Merikel el se mo luut a kloklam. E kede mla start a dedu er a compact me a rechad er a Merikel a se aki soam el ousbech a temel Belau el mong. Me a uchul sel release el uasei, ng mo er a PPLA el di chad er a Belau a ngar er ngii, e di diak el ngar er a eungel a di stad er a ngar er a eungel a Merikel. Me ng di tir a sebechir el kubii er a member, e diak el di stad. Executive branch. Le lak e ng mo er ngii a conflict of interest. Mo er ngii a conflict, te ng ngar er a eungel a Merikel, me se change tirka el members, e ng ua chutem a Merikel. Me a sel blo er ngii a president el terminate er tir e ng ungil e ng mekngit. Ng diak lungil me a diak mekngit, ng di ng melemall er sel llach. Le sel llach a moktek er ngii, a executive branch a diak el remove er a rechad. E ng di dimlak el change er ngii e oba el mei er chelechang. E rullii el mo Title 35 er a Palau National Code. Me ng kmo kede mle change er ngii, me ng ikel llach el mirruul er a uchei er a lebo er ngii a president. E a president a ua ngar er a eungel a district administrator. Ngar er sei kid el deruchall sel taem. Me a uchul me ng kirir el ngodechii. E le tia ng diak el PPLA me a ikel kuk omesaod er a remove me a appoint a diak el di el ngerechelel a president, ngerechelel a president me a Olbiil er a Kelulau. Ng diak, di president. A president a melutk, e a president a oldik a lsekum ng ngar er ngii a telemall. Sebeched el nguu el mei. Okay. Okay, me a ungil tutau el ngar er a air. Me a ungil tutau, e Ngirmang, a ko mereng el lmuut el ngak el me tuobed. Ngirmang, a kulerrenges er kau el uasei el kot el ngesonges a rebulis. E a lechub e ng diak kumerang tia el uasei ng ngesonges a rebulis. A rebulis a kmal betok, ng di tir a betok el di mekekerei el buil. Ak remember se er a rebulis a rua Ngirabersoech, a rua Termeteet, e mle kelebus a rua Baris, me a rua Remoket. Mle meklou el chad el mle kelebus. E merekong e dimlak a tekoi el uasei ng ngesonges a rebulis. A rua Felix a mle patrol. A rua Ngiraeungel te mle patrol. E dimlak a ikid el uasei te ngesonges. Okay, ak melekoi el uaisei kid e Moses, le ngak a dirrek el mle kelebus. Oi, me ng sel dula seng, Ng diak mo mengedecheduch er a chelsel tia el kelebus, e ng mera el diak mo mengedecheduch. Le sel lebdech me a kaleb er a mellir er Ngiwal, e ke mo tmuu er a chimo er a ikel mekekerei el rruum e kiei er ngii el ta el buil. Klebesengel a mla mengedecheduch er a chelsel. Te kora ua luletaut a llach e mle, e kora mechitechut el meklou el chad el diak el bekerurt. Ng di llach el lulureor a mera el melemalt me ng tuloltaut me ng dimlak a kora kmal lodik er a. Ng di chelecha tirka el mekekerei el buik er chelecha el bulis. Kemiu a diak mo mera el diak mesterir me a diak mo ongtir el ngar er a rua ice box me ker, me ker. Tirka a osisiu el obeng kemam el melam a marijuana. E nguu tia el bilel a bulis el nguu el milii, me ng a rengud te mera el kora badeng, a lebo tirka a okami. A lebo saul e Ngirmang e ng diak el soak el orrenges seikid el uasei a lebo te mesa er a bulis. Kom mesulang. Me a mesaul a caller e ngak a kuk omdasu e Ngirmang me a Mudelong el uasei chelecha seikid el uai a ldung problem. Kede mekerang e kuk osiik a kora mo ungil solution. Le ng dirrek el ngar, el mera el tekoi aika el lolekoi el ngar er ngii a rekuk uniform, e dirrek el melemall a llach. Ng di ng diak el beluu el Belau el kired el di momdasu el uasei a rokui el bulis a di uaisei. Uaisei. O, oi, me ng tirka dirrek el meruul a urerir, el ngar er ngii a remesesek, e kmal blak a rengrir, e ngak a mla mes a dirrek el ududir a rechad er a kabelment, a tirkaikid a kmal ngar er eou, me te kirel mo ungil a ududir. O, e te kmal chebuul el ngar er eou a ududir, e diak a life insurance er tir, e te risk a life er tir, el protect er a beluu. E kirel mo ungil a training el mo. O, oi. Me ng diak, o, oi, me ng diak di dolekoi ko mekngit, kede bai kora mo osiik. O, ng di kumdasu e, o, ngike el buik a diak el understand er a ildisel a telemall el mla dubech er chelechang, tia el tekoi er a mekngit el kar. A dimlak er a 70s, se a taem er a Ngirabersoech me a Samuel, e dirrek el dimlak a tia. O, oi, tirka di medengei, te di kmo se tiang miltemall er ker. A Ngerkesoaol e te kmo, bo mnguu ngike el ta el mei. Kede mle, oi, kede mle medengei. Oi, ole, kede mle mekesai. Ng diak kede mle betok, di kede mle kaodengei. E di mle kid el tang. Dimlak a ngodech information, me kede kaodengei el rokui, me kede ngar er a bab el daob, medengei el uasei ng ta kot el bekord el ngar, el buik el ngar er a Oreor, e ta kot el merechorech, oi, e ta kot el chad er a redil, e ta kot el mekerur, me ta chad a klekool, me kede kaodengei, e le ng dikea el, di kaodengei, me ng lmuut er a chad er a Huriping, me a chad er a Sina, me a Bangladesh, me dikea dodengei. Me a mera el tekoi a se, a delengerenger er chelechang a lmuut el kmal meklou er a temel er a ua. Me kele bla bo el taem el dosiik er a chad er a Sina me a Huriping el mo bulis. Alta ng mo telkib el kebekakl tia el ureor. Ng ukai, sel tekoi er a language a dirrek el kmal mo. Ng diak sei kid er chelechang, ng diak ng mera el, Kid a tia el di kmo ng songes a toktang, me ng mla mo er ngii a rechad er a Huriping el toktang, ng songes a nurse, te kmeed a rechad er a Huriping el nurse. Ng mla di kmeed ng mo er ngii a rebulis. Me a ta ng tia kid a locha bai kuk ungil el uldasu. Training, sel mo er ngii e Mudelong. Kirel ungil a training. Ng ngar er ngii a ollek el ngar er a Huriping. E mla mo er a skuul a daingak er sei, e mla mo di kirir a klebulis, e mla bulis, e locha merekong. El demal a chad er a Belau, e a delal a redil er a Huriping. E mlo kerreu er a Ngchesar, me ng kmal fluent. Kmal di sel buik er a Belau. Me ng melekoi a Tagalog, me a tekoi er a Belau, me a English. Me a sei kid. Diak, uaisei. Kmal ungil. Ke mo ngosukid. E hale ke kmal mo er. Okay, me a ungil tutau, ngar er a air. E, me a ungil tutau, e dirrek el kerik el mo er a Ngirmang, e ka hale kungedecheduch, e bo lo answer er ngii er a uriul. Alii? Alii? Kede mla lose ngke. Diak, me hale ke kuk debo er a ta er a chais a kumdasu sel, o, ka me derengsi ngke, o. Ungil tutau caller. Hey, okay, bo ke ngar er a air. Tutau, ngera me kede mo off er a air. Okay, kabong. Ngirmang, sel case er a rebulis. A diak le kora ta el case er a rebulis, e kmal mla mo er a rengud el di mesaod a di osisiu el tekoi er a bek el sils. Ak medengelii a ochellek er a omtei er a lengar er a blil a bulis e ng ulureor el mle speaker er a Irrai. E ngike el chad er a Merikel el mle merreder er tir a mle medengelii a situation, ng di dilu er ngii el uasei, as long as e ke oureor el medengelii a ngerechelem er a blil a bulis, me a ngerechelem er a state, me ng diak mo oba chimo el mo er bab er a chimo, e meruul a ngerechelem er a buai el, as a bulis el uasei el odel ka ngiluu er ngii, e ng diak a problem er ngak er ngii. Me ngii kid el di milemolem el speaker er a Irrai, el mo lmuut er ngii el chad er a Merikel a lorael el mo remei er a Merikel. E a lak keleuid e kau Ngirmang a dirrek el dilu el uasei, aika el state a tirke el chad el oureor, chad er aika el bek el beluu el oureor er Oreor, oureor er a state, tirke el ngellitel. Sebechir el omdasu, e sebechir el merritel a tekoi, e sebechir el mengedecheduch er a rubak me a rechad er a beluu. Tirke el medechel el chad er a omenged a kuk meduch el chad er a omenged. Me e kid a kmal mekesai. A uchul me kede repeat er a ureor. Sa Ngirmang, ngak a mle kekerei el buik. E longedecheduch a rua ngka kid el Edmetuchel me a rua Etpison me a rua Becheserrak me a ngerang. Aki kmal dechor e olengeng er tir e orrenges a ikel tekoi el lolekoi e merekong meruul. A chimo el tekoi er chelechang el uaisei ngak a uleker a demak a dilu el uasei, kuleker er ngii el uasei, ngera taem er a Belau. E ko melekoi el uasei, a tia ker er a Belau, taem er a Belau. A taem er a Belau sel 6 me a klok e ke mekiis e merekong meruul a ureor el mo ngeltenges er a kebesengei. Sei kid sel taem er a Belau el uldimukl er a ducherreng. E le kid a diak el mo isakl er a blid er a ngerecheled. Ng diak a chedam me a chedil el mo dengchokl e omengull el obengterir a rengelekir e merekong e mengedecheduch a cheldecheduch, ngii a ungil cheldecheduch el mo er a rengelekir. A uchul me kede di balbalei a ngerchel a sils. Ng bai merekong me de stop el mesaod aikang. E kuk dobult e bo dachat er a rebebil er a rengeleked el ng oumesingd a rengalek er a Belau er chelecha el ngalek er tir a mla further a education er tir, el ngmai a master, a roureor el melai a PhD, e kmal diak surprise e Ngirmang el uasei tia el beluu er a Belau, a kabelment er a beluu er a Belau a mo ngar er a ungel a super power a women er a ta er a klebesei. Ng bai kired el mo dmak e merekong e mo blak a rengud e bechititerir a redebes. E kid a dolemolem el ouseng kasuliel a rubak me a rengeleked er tirke el ngalek el redil el kmal mla further a education er tir. E te mla set a ungil example. E merekong e stop el di melekoi aikang. E merekong e dengai el mesterir a oungerachel. A president a oungerachel, a rechad er a olbiil a oungerachel. Te medengei a ngerechelir. Ng bai di bo loltaut aika el tekoi. E lsekum ke meruul a ureor el oudiou el a tur er ngii, e ng kirem el oker a rengum el uasei ngak milekera mo oureor er tiang. Ngera kmal need er ngak me ak mlo siik er a ureor e oureor. Aika kid a bai kired el question el kmal mera mederir a remekekerei el chad, oker tir el uasei ngera me a ltutai e ke kudmeklau e tuobed el merael el mo er a obis er a kabelment el mo oureor. Ngera uchul me ke oureor. Ngera moktek er kau me ke oureor. Ngera future plan er kau me ke oureor. Aika kid e Ngirmang a bai kired el mesaod e mengedecheduch er a rebuik. Le ng uaisei kid el mo ko, a se a ta er a klebesei tia el beluu er a Belau a mo er a eungel a omerreder er a remekekerei el buik. E mera el tekoi, osisiu el tekoi el dilu er ngak a demak el uasei rengalek a ta er a klebesei tia el beluu me ng ngar er ngii a mo er a cheruel a chimam. Belau el bo er a cheruel a chimam e ke mekerang. Klou el question e Ngirmang, e kid a diak dengar er a ngerecheled el kmal mo omes, e mo oltirakl, e mo mengedmokl. Me bechititerir a remengebirukel, e tirke el desta el meruul a llemalt e de praise er tir, e de mera ngerel Belau, e oureng a sulel a di ose kuk toit a bebil er a few days, el a few time, el oureng a sulir a mileketek er a beluu er a Belau, el a uchul me ng kleketek. El kid a ngar er ngii e enjoy. Kmal mesaul e Ngirmang, kemiu el rokui, e have a nice day. Kmal mesaul er a ka mengedecheduch el kmal mle mudel a kmal betok el tekoi el kmo, me ak mo metitur el uasei ngera er ngii a ngiltii el ng kmal mera el tekoi el molekoi. Ng di ka kurrenges er kak el ringesii a obekuk er a Rechesengel Ngiraibelnguul. Se a temel a governor, blechoel el melekoi el uasei, governor, a di se a merael el mo er a Oreor me a Guam me aikang, e a uliokl a ngar er a Ngchesar. Ng uaisei. Ng uaisei. Di bo modengei el uasei, a ltuka a mera, kede mengoias er a dis, e a uliokl a dongetmokl er tir. E ng uaisei. Sel tuka a Biblia a uasei, "Many are called, but few are chosen." Ng uaisei. E a nguk el mo er a er, e? Ka bo, o. Okay, me a ungil tutau el ngar er a er. Me a ungil tutau, Udelong. O, ak kora di oltobed a uaisei, ke ua ba tirka el tirka el oungerachel er aika el ureor, tirka a bai mengai, mekibiruk el ngar er ngii a sorir me a chitirir. E sel bo domes, e tirka el mo mesimel a bai mla betok, tirka el teid me a buul, ngar er ngii a mechebuul, e a ngar er ngii a betok a ududir a diak el sebechir el mo mla bo lemengai a meringel el bechil. Te ngar er ngii a di mle one legal e blatong, e el chim el 8 years. Bai lluut el omes tirka el oungerachel aika el medal a ureor el bo lak el ngar er ngii a sorir me a chitirir. Bo lemelemalt a kabelment e ng kmal chebuul a remechebuul. Kom kmal mesulang. Ke kmal merang, kmal kired el omes er ngii. Ke mera el mesaul e ke dirrek el kmal di honest e koler. Ka hale kuk kora mo nguu sei kid el dilii ngike el mlo merek el mlo kemanget a tekingel e Ngirmang, me ngka el dirk mlo merek. Ng mera el tekoi el kirel tabesul a llach el mo er a rebek el chad, me a otutel a llach el mo er a rebek el chad. E ngike el dirk mlo merek a dirrek el kmal mera el tekoi el betok a remla ngmai a skulir el ngelekel Belau el ngalek el redil. Ng di kired el olengeseu er a rengeleked el sechal dirrek. E tia kid a kuk di two cents er ngak. Aika el babier er a skuul el kmal mo ngar er bab a skulir a rechad, ng di ng diak a common sense, le ng diak lodengei a tekoi er a klechad, a di mo diak a ultutelel aika kid el babier er a skuul. Me ng kmal ungil a bo dolai a skuled el mo er bab a skuled, me ak kmal chemat er a rengeleked el ngar er aika kid. Ng di tia el beluad er Belau a kekerei el beluu, kede di kaodengei, me di ua te telungalek el rokui. Me aika kid el kuk dedu el uasei ng tekoi er a klechad, ikel lolekoi Ngirmang el uasei aika el tekoi er a omengederbas. Aika tekoi er a klechad, aike el lsekum ng diak dodengei el uasei ng ngerang a diak lungil tekoi, e di melemall a llach, e ng di mo diak a belkul aika el skuled. Me kede mo oba ta el tekoi el rokui. Okay, ungil tutau, a koler, ngera e? Oi, me a ungil tutau. A kuk meremang. A problem er a Belau a diak a mondolengel. A mondolengel, kau el chad er a Belau. El tia kid el omerellem, kede ngeltengat el kom ngar tiang kemiu a uldesual. Tia kid el omerellel a chad er a Belau, me a uchul kom a uaisei, me kede melekoi kid el betok el ngar er a rengud me a uldesued el oltobed el kirel a Belau, le Belau a uldesual. Le ngerang, ng di soad el kot, di soad a kot, e kikiongel. Me kede di mo dmokl er tia el omilkinged el omesiich er ngii, e kikiongel a chelsel. Le ng diak el ngerang. Aika kid el lolekoi el kngtil a rengrir a reng me a uluas me a llomes er a rengrir a reng er a chad. Rengul me a uldesuel me a lemesel a omesiich er a ngelel klebokel. E ng di ng kikiong, sei kid el chesiich er ngii me a uchul kom ngar er ngii. Ng diak el sal mla ta el kom ngar er ngii, uldesual me a uchul kede mo kmu aika kid el rengrir a chad er a Belau, a Belau a diak el sak, ka telemall. Thank you, bye. Oi, e diak el rebek el chad er a Belau, te di dersta el bekngiuk el merad el ngar er a chelsel tia el soal. Ng diak, ng uaisei sel de ngar er a ongalek. Kede ngar er ngii a rebebil er a rengeleked me a rebebil er aika el kuk mo touchakl me a rebebil el uaikang me kede kuk annai er tir, ng di ng uaisei. Ng klou a ultutelel a bo dodengei ikang, e dosaod e ng kede diak el dochoit. Oi. Ng ngar er ngii a kolel ngar er a kam. A dirk longedecheduch, ng di ungil a kuchais aika el kuk ungil chais. Ikel kuleker e Ngirmang el uasei ng tela mle estimated el sales el milkedmokl er a elite, tia el showcase, ng mle 8,100, e mle 22 el producers a mlo sebechir el mei. I see. Me kede mereng a sulir tirke el producers, me a creativepreneurs. Okay, ungil tutau kolel, ke ngar er a er. Tutau. Alii? Oi, ke ngar er a er. Kau. Asio, me a ungil tutau e Merry Christmas el eko er kemiu el tedei. E ak kmal orrenges e kede kaingeseu el meruul er a beluad el mo ungil. Ng di ak orrenges e kuk a betok a uldesuel el mlo tuobed el kirel a llach. Mister Mudelong, kede kmal, a llach a ngar er ngii el kirel a beluad. Ng di uchul me a rechad a mo er a rengrir e kid mo betok el dirrek el mo mekedong el ekong e mo melekoi disech me a uleokl. A disech me a uleokl a diak lungil tekoi sel dengar er a buai e domiil er a rechad. Sekum tirka el uleokl a diak el ngemlei a rael el dikea a rael. Ng diak el sebechir tirka el disech el mera er ngii le te mesibas e mo ta bo cherir e mechar a ua klocherir el ng meklou el kerrekar me a bad me a ngeramet. Me ng sel debong e ng kirel mo tabesul a ureor er a di osisiu. Tia di udoud. Ng di sel lsekum kede me tuobed el mo er a buai, kede kora mo bebil er a taem e kede mo meterkakl, e mo ousbech a tekoi el kora diak el ta el ungil. Le ng ua tia kid. Sel mo mesa tia el kabelment er kid, kid a mla mo Ngar tia el cheleatel tia el line. E domes a beluulechad e sel dengar er ngii a ikakid el meklou el meeting er a government me a occasion, e domes er a Ngirmang el lorael el mo er a United Nations er a uchei, se er a governor el oumarch er a rael. E ng kmal mle ungil a bilel. Ng chad er a Belau el kirel el oucheriut e ousakl, ng di ngkau el usut e oukerbou, ng oukaua. Me sel lebong a Ngirmang e ng diak lebong er a tia el omengodech a olbuai el lomtechei er a belual el kora terrekakl el di el mlo medechel a rechad, ng kora di ocheruul diak a uchul. Me sel momes aika el press conference me a ngerang, ke dirrek el mla mo ungil el uase tiang mera el beluu. Le ko mes aika el bek el beluu, tia el deruchall er a buai, a kloklel a rebek el chad er a beluu er a Belau, respectful deruchall. Me ng diak bo lsemrellii a appearance er kau el kora mo nguu tia el deruchall er a buai el diak el kloklem er a blim el kora nguu el doikingii e mo cheruchur e mo ngitakl a, ng dirrek, te mla mo klou el beluu el uase tia kora klou el nguu el beluu. Belurir a klou. Me ng uaisei el longodech el ngitakl er ngii a Mudelong el er a bek el taem. Ng mla mo ngodech el beluulechad. Tirka el mekekerei el chad a sorir el tomellii a beluad. E diak el sal uaisei a rebebil er a sei, diak, kede ousbech er a skuul. Ng di tia el skuul, tia ikal ngebard el dollar er ngii el mei. E dirrek el ngar er ngii a society er kid. Please, e di bo el tabesul a llach, tirke el oltirakl a llach, mo oltirakl a llach el ngar sel intent er ngii er a lotobedii a rechad er a Olbiil. Sei kid e kid a mo selbechakl el rokui. E kom kmal mesulang, kmal ungil a show, e Merry Christmas. Oi. Ke mera el mesaul. Kmal di kmo mera el tekoi. Diak, e le kede mo mengesimer, ngar er ngii a eim el bung a medechel a kumes er ngka el chad er tia el blai, ng uaseng a taem a mermang. Me ng di kuchais el uasei a ta er a kmal ungil chais el kuk mer kid er chelecha el kora holidays, a mla er Belau a ngar er a 500 er chelechang, ng mo er eou a cheral a cheluch er a 20 el sens er a di chelsel chelecha el Sunday. Ng mle 5.47, $5.47 cents a ta karong er a kasoring, e le ng mla mo 5.27. Di le mera el ungil chais. Ng kora Christmas me ng mera el kired el. E tia kid el ta el rak el olengasech, e tia ka bek el buil, e tia ko el ta el taem el mer eou. Kede bo er a ere. Ng diak te di olengit el kmo ng diak sobiu el mo chitekl a ta er a happy birthday. El mo er a. El mo tirke el ta el siobii tir el a. Oi, ang tia kmal ungil. Ng diak tomtak el mo tia el. Oi, oi, ng uaisei. Ng diak, ng mera el Christmas e Ngirmang, me ke mesulang er aika el ungil chais el kirel a cheluch. Oi, ka bo mo chais aike el kuk ungil chais, aika el mera el mei er a kebesengei er a klukuk, me a kebesengei er a Monday, Tuesday er a program er kemiu. Ng uaisei. E kuk ouchais er a tekoi er a oterulel a babii er chelecha el Sunday. Oi, me ak kmal di lmuut el kuk nguu tia el techall e kmal mereng a sulir tirke el rokui el producers me a creativepreneurs el mlo sebechir el mer elii. Me ng mera el mlo ngar er ngii a, te uase ngar er ngii a rechad el ulterau a 70 to 80% er aike el ullab el mei. E a total a mlo 8,100 a mle estimated el siluk er a di chelsel sel. Wow, kmal ungil, kmal ungil. Oi, me ng aika kid aike el doureng el uase ng mo blechoel el medmedubech er a chelsel Belau e Ngirmang, le ng olengeseu er a rechedad. El aika el kuk duch er tir el dersta el sengk er tir a Dios a lousbech el meruul a ungil tekoi. Ng sebechel ngka el di make a comment. Kmal di ungil. Okay, kmal ungil tutau, kelek ngar er a air. Oi, kmal ungil tutau. Ng soak el di mereng a sulel a Ngirmang er tia el rael el mo er a Ngemelachel el bla el paved er ngii me ng kmal ungil. El a do ng uleltobed a picture er a tia Belau. E a rael er chelechang a kmal ungil, me ng kmal mesaul. A merekong, ng ungil, me ke dirrek el kmal mesaul, tirke el di orrenges er a uldesuel e Ngirmang er a bek el Friday, kau me a Mudelong, kede mereng a sulir. Le se te remenges aika kid el ungil tekoi, e kuk me dirrek el mengedecheduch er tirka el meruul a ureor, me ng sebechel mekedmokl. A leko uaisei, Irene, er a ta er a claim a credit er ngii a kurand. A kultobed a ikel mekngit, e kmo a kumes a tia el mlo merek el rak. A Minister Baklai te mengiil a mes me ng ngelmangel e udengua el merek, se ngera me kultobed a ikal mekngit, se a sing a kurand er a ortol mera el kikiong, tia, di kang, e di mlak el tela, e dengua el buil, e te start a ureor er ngii, ka mo mes er ngii. Mera el ungil tekoi a omerirellii. Sebeched ngka el mo. Kom sulang e Ngirmang. Okay, me a ungil tutau, kolek ngar er a air. Me a ungil tutau el chad el rokui. Ak mo obengkel ngike el last el caller, ngike el ak. E mera tekoi, sel lengar er aika kid el medal a ua, aika kid el ochesal er a buai, el uaisei el mla er ngii a eolt. E ng diak dongitakl er a rua happy birthday, le ngar er ngii a kmal mo metacherbeserir. Kom tia oureng a ungil sils el mo er tir. E diak mongitakl e ng ngar er ngii a kmal mo remurt, kmal mo mechebuul e rirurt el mo er aika el uase ker. Me ak tekingel ngka el mlo merek el caller, e kmo uase a program a kmal ungil. E a tirka el ngar er a ochesal er a buai a kmal ungil, tirka el chad er a NEC a dirrek el kmal oureng a sulir. E a ngar er a uchei e kede kmal di oureng a sulel a Rubak me aike el bek el tekoi el doruul, e kom kmal mesulang. Kmal mesaul, me ak di mo dekiei er a kuk sel bla ksubii er a Biblia el uase a uchul me a rebebil er kid a kmal mo meklou a klengeltengat el mo er tir, a ngerechelir el olengeseu er tirke el kuk me telkib el mekesai a klengeltengat el mo er tir. Tia el beluulechad a kirel el uaisei. Me chelecha el taem er a Kurismas e Ngirmang, e ng kede mera el oureng e meluluuch el uase a rebek el chad a rengalek me bo lodengelii sei kid. A uchul me ng mo er ngii a klengeltengat el mer kau a kirem el merous er tia el klengeltengat el kuk mo er a rebebil, tirke el kuk ousbech. Sebeched el, hale, ngika el mo air. O. O, me chelecha el uaisei kid tia el mechar a ulebongel me di kuchais el uase a next Friday e ng sel sils a uchei er a Christmas e Irene, Christmas Eve, me ng kede olengit er a kuk program er kid, e se tirke el kuk chedal a chelid a sebechir el kuk mo olengit er tir, me a rechad el kuk involve er a ua Christmas program, me le kuk mo mesaod er sel belkul a Christmas el mer kid a Christian. Diak medung ngka el mo er a air. Ka bong. Okay. Okay, me a ungil tutau, caller, ke ngar er a air. Me a ungil tutau. Ak di melekoi el uase ng mera el tekoi a dengar er aika kid el talk show, e kede mo ungil mengedecheduch er a buai. Tirke el ngar er a education, sel longedecheduch er a senator, e ng kmal kora medecherecher a teletelir. Oi, a minister a bai kora chelellakl, e tir a kora kmal oldechelders a chimo er ngii, ng diak a rengalek er a skuul a omes er tir. Ng diak lungil a torkedel el uaisei. Okay, kom sulang. Kmal mesaul e caller, e ngak a kmal kuk oumerang er sel uase tia kid el constitutional right er a rebek el chad er Belau a mesterir a techellir me lak bo molekebai er a rengalek me a remeklou sel lengar er ngii a uldesuir. E ng bai ungil sel honest a chad, el du uaisei kid el dul uase a Ngirmang a di ng ulecholt a siasing er a kikingelel a ikel bensio me a ngerang, me a uchul me ng milkedmokl a ureor. Ng kot el ungil a de honest el mekedmokl a ureor er a bai de kora omesiich a tekinged me a rokui e lak a mekedmokl. Sebeched ngka el mo er a air a bo de close. Okay. Okay, me a ungil tutau, ngar er a air. Me a ungil tutau. Ngak a mera el orrenges el kuk tia el uldesual me ng mo Monday me a Friday. E ng diak el ngerang, ak orrenges er a rechad er a beluu, kmal sorir el orrenges er kemiu, el lmuut el kuk especially a Sadoi. Le sel mo saod a tekoi e ng kmal bleketakl. Me a rechad a feel free el otobed a ngar er a uldesuir, e medengei el kemiu a mo follow up. Le kemiu a mle senator e governor, e Moses, e ka speaker, mle speaker, ngii a chairman er a ngerang, me ng ko, me ng kemiu a mle Me ng mera el ungil a ikel call me tia mer kemiu e kemiu a ungil a ikel uldasu. E please, molekoi er a rechad el ungil telkib el save up or save out. Thank you. Merry Christmas and have a nice weekend. Kmal mesaul, you too. A lak kmal mesaul tirka el tekingem a bo dobang el mo chosmerii a program er kid me kom kmal mesaul kuk di lak el me di ouchais el uase sei kid el bltikerreng me a uldasu el uase a beluad a kired el mengedmokl er ngii e mo medengelii a teletelel me a kabelment er kid, otobed a uldesued, mo sebechel el uchul e ng mo mengedmokl. E ng di kired sel dotobed a uldesued, e ng dirrek el ngar er ngii a rolel e kede remurt er a tekoi er a omengull me a ungil teletael er a cheldecheduch e ng mo doad sei mo er a delongeled me ng sebeched el mo. Uaisei, ng di ungil e Ngirmang, tia el kora kmal. Ng diak dungil ngka el last. Ng di ungil. Okay, me a ungil tutau, caller, ngar er a air. Oi, me a ungil tutau, e Moses, kau me a Mudelong me a Irene. Ak kmal ulebes el melekoi e ng le ouchais er kemiu le ngak a uchul me ak kmal mle kora mesisiich el advertise er kau me a Mudelong, ak kmal medengei el uase ak ousbech er kemiu. Me ng ngar er ngii sel metekingel a Mudelong el uase, sel bo ksenator, e ke medengei el uase ngak a senator er kau. Tirka el senator el bla sengkio er tir a kmal ulisel el chad el kelek aika el sunglass er tir er chelecha el taem el ngar er a obis, e ng diak lodengelkir. Me dolengit a ngeso e tir a olechebechiib a mederir. Me ak kmal ulusbech er kemiu, ng di kmal diak a chelduchulel, ng kuk mlo diak a sebechel. E kom kmal mesulang e Merry Christmas el tedei. Kmal mesaul. A le kulturk er a Ngirmang me a Mudelong e bo kuchais aika el teblo el kmal ungil el mo duubech el tekoi er chelecha el weekend, me tia el mo Christmas. E tirka kid el metekoked el ngar er a bab el chad, a dirrek el kmal sebechir el ngosuid a lsekum kede invite er tir el me teloi er kid er a delongeled er aika el doruul el tekoi er a bek el sils. Le tirka dirrek el di chad el ua kid. Alta ng kmal mechedelkel aika el sunglass er tir, ng di omko kede invite er tir el me mo olecholt aika el chelbuled, e te locha dirrek el kmal mo ungil rongesid. Me chelecha el December 18, el Saturday night, e Ngirmang, Mudelong, e a PVA a mo meruul er sel night market er tir er a uchul a did. E ng ngar er ngii a tokubets el bo lolecholt er ngii el kora exhibit er a Our Ocean Conference, me ak dirrek el kora di kmal ungil a renguk er aike el urerel a kuk director Kadoi, me ng olengeseu er a minister er tir, e meruul aike el ureor, me ng a lebo el sebechir a rechad, e ngak a dirrek el kuk soak el mo el dirrek el ngar er a taxi er a Ernguul Park el mo er a uchul a did. Ngar er a taxi el mong, e kuk mo mes aike el ungil tekoi er a Saturday night, tia el kebesengei er a chelecha el Sabadong el December 18. E merekong, e ng ngar er ngii a kmal klou el ungil tekoi el mo duubech er a kuk kebesengei er a Tuesday. A Tuesday evening, e a Palau Chamber of Commerce a ngar er ngii a funding er a ILO el lebilskemam, ILO International Labour Organization. Me aki meruul er a kmal klou el ungil party el mo kirir tirka kid el producers me a creativepreneurs. Tirka kid el chad er Belau el kmal meklou a ultutelel aika el ureor me aika el ungil tekoi el loruul, el chelecha el taem er a Christmas, me te ulterau aika el oterulir er a elii. Chelechang a Tuesday, aki kuk mo celebrate er tir el chad. Me aki mla mengid a invitation sel eko er kemiu a rengar er a bab el chad el daitorio, me a rechad er a Olbiil, kom mo melekoi er a rebechemiu el uase tiang a ungil techall el debo er a date. E a date er kid ak dirrek el mla melekoi er a Ngirmang me a Mudelong el uase kom melekoi er a rebechemiu el uase I'm taking you out on a date el mo er tia kid el party, el end of the year mixer, el bo de celebrate er tirka kid el chedad el chad er Belau el tir a meruul a ureor el ousbech a klalo me a tekoi er a dellomel me a tekoi er a daob me a ngii el rokui el ngar er a chelsel Belau el dimlak lololai er a ngodech el beluu el mei. Me ak mengideb er kemiu el rokui el mo er a Marina Cafe Vita. A Marina Cafe Vita, sel kmal ungil klebokel restaurant el ngar er a tkul a daob el ngar er a Malakal, Ngemelachel. E ng omuchel er a 4:30 PM me kom mei me kom omes a sunset, e kora melim er a sel somiu el ilumel, e ungil a biliu, e ungil smile, e melai a siasing er kemiu, e oldurokl el mo er a rekuk ngelekiu me a rechedemiu el ngar er a ikrel Belau el uase, oi, aki, e dirrek el diak di el tekoi er a eolt a ngar er ngii er Belau, ngar er ngii a tekoi er a kmal ungil klengeltengat. Tirke kid e kom kmal mesaul, Tuesday, December 21. Okay. E bo kuchais er tia me dosemeriar tia el program, dirrek el ngar er a ongeua el ureor e ng mo er ngii a makit er a babii, me a malk, me a lengais, me a malk, er sel agriculture station a ngar er a bebul Ngchesar, se Thursday er a 8 el klok el mo 10 el klok me. Shimizu Mart. A uchei er sei kid, sel ikera. Okay. Bo modengelii sei kid, e merekong e bo de semeriar a program er kid, me di doureng er a ungil el holidays, me a ungil klebesei el mo er a rebek el chad er Belau, me a Christmas. Ng di le ngar er ngii a chad el ngar er a air e Sadoi. Ia, mla, mla, mla. Me a di ua isei kid e kom kmal mesaul, di lak el me lmuut er chelechang. Tia kora telkib el ngodech el program, di next week e kuk bo domes e program er kid el kuk kirir a Christmas. Kom kmal mesaul. Oi, me ng a next week e kede mera el di kuk mo mesaod a tekoi er a Christmas Eve. Le ng sei kid a mo sel day before Christmas. Me te kmal mesaul a rebek el chad e Ngirmang, a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Belau a di kesed er a remechuodel. Mla er a Rubak el Dios el